Ҫитес ҫул Батыревский улма-ҫырла питомникӗн тата Газпром Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӗвӗн акцийӗсене сутма шутлаҫҫӗ. Проекта патшалӑх пурлӑхне приватизацилесси ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Паян документа Министрсен кабинечӗ ырларӗ. Республикӑри патшалӑх пурлӑхне приватизацилемелли программӑна 3 ҫулта пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫапла майпа ҫитес ҫул Батыревский улма-ҫырла питомникӗпе Газпром Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӗвӗн акцийӗсене, ҫавӑн пекех пӗр ҫӗр лаптӑкне тата пӗр куҫман пурлӑха приватизацилемелле. Палӑртнине ӗҫе кӗртсен республика бюджетне 2015-мӗш ҫулта хушма тупӑш, 101 миллион тенкӗ укҫа кӗмелле. Ларура гидротехника сооруженийӗсене юсас пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак тӗллевпе пӑхса хунӑ укҫана Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав тата Шӑмӑршӑ районӗсене ярӗҫ. 2015, 2019 ҫулсенче республикӑн электроэнергетика тытӑмне аталантармалли программӑна та ҫирӗплетрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри хӑш-пӗр подстанцисене юсамалла тата трансформаторсене улӑштармалла. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче тӑваттӑ тата пилӗк паллӑсемпе пӗрремӗшпе иккӗмӗш курсра бакалавриат, специалитет программӑсемпе вӗренекен студентсем валли стипенди виҫине палӑртрӗҫ. Проекта культура министерстви хатӗрленӗ. Вадим Ефимов пӗлтернӗ тӑрӑх, уйӑхри стипенди 6307 тенкӗрен кая пулмалла мар. Сӑмах май, паянхи кун ҫакнашкал пулӑшупа Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче ӑс пухакан 28 студент усӑ курать. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫана ялта тӗпленнӗ ҫынсене грант пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме ярасси ҫинчен калакан документпа паллаштарчӗ. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкар районӗнчи Бичуринский сад комплекс тата Етӗрне районӗнчи музей валли 2 миллион ҫурӑ укҫа уйӑрӗҫ. Субсиди федераципе республика бюджечӗсенчен ҫеҫ мар, вырӑнти хыснаран та ҫитӗ. Пуҫарӑва уйрӑм ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.